Jadi lae itu asa maloma hamu terutama hamu itu burju-burju maloma menganju mengajar-ngajari borutai parumain muna alana poso dope parumain ini perlu bimbingan dope molo hatong pasana hubasat matu bapak tua. Jadi ido di like kudohot di botokku songon nani dok nyap yang nak konak kaning apalah bisa munon takas do taboto dan takas do di boto hamu iya boru namiot tutu parumai monito poso dope baru tamat dope natuar sila sa sekolah nate jadi si pasahaton nami itu ibotokku matar lumubi molo tulai hurang lobi itu rasa rupa do hami atelai maloma ibotokku mengajar-ajari nyop parumain mon asa tutumon parumain si buat tua di hamu asa boy mau tada mau tutu boru hobbing boru niraja jadi di like kudoh ibotokku ubah saat tanya non ulos pasamoto tu hamu saya masamot akan nauli nadenggan masamot parhorasa panggabiam maun di hamu like nami doho iboto nami tujuan nyariong asa dohonon nami masongon nani dok penisi tua-tua asa ador harupang ma togu-togu ni lobu ador hati tima togu-togu ni horbo penggeng saur matua ma ibotokku doho laikku citoro pinopar saha mahamu tunamar nini saha tu namar nono butima dohonon nami itu laikku butima baik kamu mah amang permisi kami kusin na hobar tu sih ulos pasamoto ulos na uli siga carapuo pasado kumatu olay sila sabon pasado kumatu ito binaribo pag-iyo at tutuhan marite-ite ulos pasamoto ang giat ay basibas jala oras jala penging sa urmatua hitao anak tinong nga gabelaku borong kinong nga gabe parungainku marsia jua kita liat kana hurang pature kita liat kana hurang tenggan kapasining mamarsalisian taulah maorong na siya tuan taut maorong na marsia orongan rapa guru kita turorok tutoruan ulos pasamoton ulos na uli sigat jang rapuong pasato kumatu olay siya